Tsob no na yom, tsob no yog ib tsob tshuaj nws kuj zoo rau ntawm peb cov poj niam na. Tsob tshuaj zoo ntawm peb cov poj niam. Kuv tsis paub tias peb Hmoob hu li cas na yom, tsob no na yom, tsis paub tias peb Hmoob hu li cas, tab sis Nplog no ces lawv hu ua phaj hooj no na, phaj hooj no na yom, tsob no lawv hu ua phaj hooj no yom. Nws muaj ntsis zoo xws li peb Hmoob cov, peb Hmoob hu ua txhuv ntuj na yom, muaj ntsis zoo ntawd tab sis tsis yog txhuv ntuj a. Cov no tsis yog txhuv ntuj a, nws muaj ntsis zoo li ntawd xwb yom. Nws kuj zoo rau peb cov poj niam na. Hais lo lus tag nrho peb cov poj niam nws zoo li yus nyob tsis muaj kev lom zem, los yog zoo li yus tsis xav nrog yus tus txiv pw, yom, zoo li yus lub cev poj niam no tsis tshua xis yus pes tsawg los yog zoo li yus, lawv hu tias tsis muaj quas xov xwm nrog yus tus kheej na yom. Koj tsis muaj kev lom zem, tsis muaj kev ua li hais kev zoo siab na yom. Ces koj siv tsob no na yom, nej de tsob no coj los hau na yom, coj los hau tsuag noj los yeej tau. Coj los hau tsuag, coj los hau tsuag mas yom, noj los yog coj los tshaub haus yom, hau tsuag noj tshaub haus los tau na. Tsob no nws pab tau rau peb cov poj niam na yom. Ua li hais ntawd, kuv yog txiv neej tab sis kuv kuj paub txog cov no ces kuv kuj muab coj los npeej pas rau peb cov poj niam thiab yom. Yog ib co uas li hais peb yeej pom nyob rau ntawm tej no muaj ntau ntau, los yog peb nyob rau tej tov vaj tov tsev los yeej muaj yom. Tiam sis yog peb tsis paub siv no ces peb kuj tsis paub tias yuav siv li cas. Tab sis hnub no kuv qhia nej lawm no ces nej paub lawm ces nej leej twg zoo li yus tsis muaj quas hub, tsis muaj quas xab ngob, yus lub siab lub ntsws no tsis muaj kev zoo siab yom, los yog yus tsis xav kom yus tus txiv nrog yus pw los yog zoo nkaus yus tsis tshua toob kas txiv neej no na yom, ces nej siv tsob no na yom. Tsob no yog ib tsob uas tshuaj peb Nplog hu ua phaj hooj, ho Hmoob ces kuv tsis paub tias hu li cas na yom. Ces tiag tiag ces nej pom tej zaum nyob rau nyias theeb tsam nyias thaj chaw nyias yuav hu txawv nyias ces lub npe xwb ces tsis tseem ceeb tseem ceeb ces nej pom tsob tshuaj los yog tsob no kiag na yom, nej mam li coj mus siv thiab mus yos li nej teb nej chaw qhov nws muaj na yom. Tsob no mas tsis tuaj pos, muaj ib co mas nws tuaj pos na, cov tuaj pos tsis yog, tsob no mas nws tsis tuaj pos yom. Nws tsis tuaj pos, nws lub paj zoo li no, lub paj zoo li no na yom, paj zoo no. Cog na, yuav tau cog thiab yom, phaj hooj no yom, yuav tau cog thiab tej coj mus noj coj mus hau tsuag coj mus tshaub hau noj yeej tau na. Peb cov poj niam leej twg lub cev los yog tus kheej tsis muaj kev lom zem tsis muaj kev zoo siab, zoo li yus tsis tshua xav nrog yus tus txiv pw no ces nej los siv tsob no na yom. Nej cog tsob no los yog nej de tsob no coj los hau noj de lub ntsis coj los hau tsuag noj xwb ces yuav pab tau rau nej kom nej tus kheej muaj kev zoo siab los yog xav nrog nej tus txiv pw na yom. Kuv muab coj los qhia li no rau nej xwb. Ua li hais nej muaj kev tsis nkag siab qhov twg los nej ho sau ntawv tuaj nug kuv thiab ho pab nias rau kuv, like rau kuv thiab, ho share rau kuv thiab ho nyias lub kab deeb rau kuv thiab, es ua dej siab txhawb rau kuv thiab yom. Kuv muaj yam zoo thiab kuv paub yam tshiab zoo qhov twg los kuv thiaj li yuav coj los qhia tau rau peb sawv daws thiaj muaj, ua li hais muaj lub siab coj los qhia rau peb sawv daws na yom. Mam ntsib nej sawv daws.